fosóndo no lage tar hotá. Íte zeén Kuranor ayat foriyaré koumoré buzái der, héndilla koumoré mesej uáno diya foribó. Añára zetodin no bodoli, etodin Allaye bodolai no dibo, hoiyé de no né, Sodullaye, óine? Te itattí yián de hotá Allaye hoiyé de, Allaye zikir goijjé de Kuranor mazé. Tóile há yiánottí, yiánor maáni buzái diyé Sodullaye. Sodullattú nizor torfóttu uáno hoó foittó de honnán, añára Bangladecór mazé zulúm háiyaré aiccí de, bolakkar goijjé de añárar maa bóinaindóre, añárar hók loi félaiyé, añárar rait loi félaiyé, añárattí kuli, sanda, rep, zana, bekkílin goijjé. Tóile añára fura Ruáingga koum, ó Ruáingga koum ókkol, ziín hás gorí kempór mazé así añára, añárattí bekkúlun yunaithi boni ARSA lói join ówa foribó. Añára fura Ruáingga koum eçé zeduggún así Bangladecór mazé, iín bekkúnottú ARSA bana foribó. Baáre ziín Ruáingga asé híine koumoré modot goríbo. Yíanor nam óiye de ki, añára zetodin bodoli no fari, Allaye añáráre etodin bodolai no dibo. Yíanor maáni óilde ki, yíana honnán. Sóudullattí, aññí abbar hoóidde, Sóudullattí Bangladecór mazé ziín mukaimator mazé muhájer ókkol asé, maiyafuain, morotfuain, bura, buri, juwan, bekkúnoré mesej yián diya foribó de ki, añára bout bosór foijjonto, eçé 8-9 bosór foijjonto wal dórim né, buwal dórim, wal dórim né, buwal dórim gorí gorí táki giyé goi, tóile añárar koum fúrai zargói. Añárattí Allaye yián saá diya, Kuran ayator mazé zikir goijjé de yíanor maáni óiye de yián honnán, mara, moron sára Arkanor zobinor hók no faiyum añára. Tóile añára mara moron sára Arkanor zobinor hók no faiyum añára, en hoódde óile añárattí maribálla ARSA lói gúa zai foribó, eçé kempór mazé asé de bekkúnottú ARSA boni zai foribó. ARSA bekkún boni faijjé de óile añára one two mazé Arkan faiya. Añára hom se hom age Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zagar mazé, tinnán zaga añárattí loi féla foribó, tinnán zagar mazé fura Ruáingga 80 lak bekkún eçé añçibó. Añárattú age zaga híyan loi féla foredde. Añárattí ek rosír mazé aá foredde. Allaye Kuran ayat, Kuranor mazé uáno zikir goijjé, ek rosír mazé tuáñra dóriyaré ham goró. E rosí híyan óiye de, tattú hoó foittó Sóudullattí. Rosí híyan óiye de Arkanor hók faibar, rosí óiye de Arkan Ruáingga salvation ar. Tuáñra zaile zoldittú zoldi azabottú hálas óiba. Hotá hé dura. Las hotá. Kempór mazé nojuwan ókkol asé de híinottí zan diya foribó. Tuáñra mal di no farór né, tuáñrattú zan magedde Allaye. Tuáñrattú Allaye zan magedde. Tó tuáñra zan híin Allalla kiyá no dór? Zan yián hone diyé de? Allaye no diyé de? Zan yián diyé de Allaye, hábar de Allaye, zan yián kobs goríbo de Allaye. Héndilla zan yián zeén Allaye diyé, héen Allaye hoódde hondilla, ó Ruáingga ókkol, zulúm háiyore, jenosaid háiyore, Arkanottú aiccó de Bangladecór mazé, e tarare hoódde Allaye, tuáñrare zeén zan diyí, éndilla héen zan híyan añálla buli añár rasta mazé hóssa goró mujahid boniyaré, en hoódde Allaye. Tuáñra íin nogoródde hétolla nizor fuzzén foijjonto basai nofarór. Ene kempór mazé hoto dilla, hoto kisímor manúic ókkol morer. Tóile moredde híin kiyólla moredde? Koum basai nofaridde hétolla no né mori zargói de. Koumoré añára seftir mazé rakí nofaridde no né. Añára hefazotor mazé rakí nofaridde no né. Tóile añára koumoré hefazot hoñtté gorí fariyum? Zedin añára Arkanor zominor malik boni fariyum, hédin de añárar koumoré añára hefazot gorí fariyum de. Ya Bangladecór kempór mazé añára hefazot gorí kiyá nofarir? Hókkor ham nogorídde hétolla. Allaye zan dito hoódde híin dito nozaidde hétolla. Allalla ham nogorídde tolla nizor fuain to basai nofaródde. Rohingya ó matár mazé, hon matát tuáñra hodúne báfodde, úñço moijjé dé uá. Rohingya úñço haindá báñgi moijjé dé, dhóle señsaiyóre loizaiyé goi, yáto haindá báñgi moijjé dé, úñço uá, iín añárar eçé noó. Añár bóin noó, añár maa noó, añár fua noó, úñço uá, hoçé, úñço uá, matár mazé uá. Héngoríyaré koum basai fare néki? Úñço matár mazé moijjé dé, híba tor cúddor bóinor dilla gorí mana foribó, híba tor fua buzá foribó, híba tor maa buzá foribó, híba Rohingya, híba Rohingya né, híba añár maa, híba añár bóin, híba añár fua, híba fura Rohingya koumor fua, híba fura Rohingya koumor maa, híba fura Rohingya koumor baf, endilla buzá foribó. Tóile añára edduar bañc boniyaré ham gorí fariyum dé. Tóile ó matár mazé dhóle señsai loizargói, haindá báñgi mori zargói, kiyólla moredde? Ziyán Allaye goittó hoór yían nogorídde, hétolla koumoré basai nofarídde añára. Ene, tóile tuáñra héndilla buzor, baade uçé Arakan Rohingya Salvation Army murar bútore, ítara ham gorédde halla, ítara mehénnot gorédde halla, eé? Fura Rohingya koumor hókolla, dini Islamolla hókolla, raitolla, azadilla, koumoré Islamor sáte solaibólla mehénnot gorédde. Mane, tó tuáñra héçe join kiyá noór? Tó tuáñra join noóile bóli ítara ham ín noóibo, nosolibó, noóibo, gorí nofaribó, hoódde né? Ítara age accíl hondilla, ehón óiye hondilla. Abu Ammar Jununi sáfor eçé ziyólor bútore gólai di baade hítara hondilla óiye. Ín buzónot kessú aiyér né tuáñrattí? Eé? Zulúm hái baade yó zodi gairot zodi zinda noódde óile, tó tuáñra Rohingya néki? Tó tuáñra de háñcci ókkol, zerbadi ókkol, eçé Arkanor zominor mazé biçiyaindor tola fánot de ekkán tháin, biçiyaindor tháin, hórar tor ekkán zaga nái de héndilla manúic dehá za tuáñrare. Kiyá tuáñrattú gairot nái, tuáñra háñcci ókkol, tuáñra furulla ókkol. Héndilla buzá aiyér de noó niya? Tuáñra zodi Arkanor zominor hókdar óiye de óile, tuáñra Rohingya óiye de óile, tó tuáñrattú foóila cúrur mazé din Islamor muhábbot nái. Ene, Arkanor zominor mazé mosjid modrasa cóhid gorí felaiyé dé, fura diyé dé, zola diyé dé, iínor ador muhábbot nái, iínor gairot nái. Ar tuáñrar dada dadi, nana nani uçé mori giyé goi de, hoboror mazé asé de, hoboror sánor monot nuuçér, iínolla fet nofurer. Ene, toi tuáñrattú góro nái, tuáñrattú bíçaiyó nái, tuáñrattú zaga zobinó nái. Héen noór yá, hotá héndilla hoódde noó né. Tuáñrattú zodi zaga zobinó táito bóli, gudá háñçiyó táito bóli, guru sólo furaiya táito bóli, bíça báriyó furaiya táito bóli, eé, zobinó zodi furaiya táito bóli, tó tuáñra héçe héngorí boi tákita néki? Tuáñra bidecót zaibálla songgorí boi táita néki? Arkanor zominor mazé añáttu nuaçe fán zomin asé. Añáttu guru sóol furaiya. Añár gór hottór gór, hottór bíça. Ene, toi iín añárattú Mogé harí loi félaiyé, añáráre mariyaré, dhebal hañsat uza diyaré, nafot uza ma báca diyé. Tóile añár zomin, añár hók, añár Islam, añár mosjid modrasa, aññí zinda goríyum bóli hoóre tuáñra nozai táko né? Toi yían tuáñra nozor kiyá? Tuáñra nozor de, tuáñra háñcca de tálla nozor de, héndilla buzí de añára yá. Tuáñra háñcca de tálla. Háñcca ókkolottú, furulla ókkolottú, zerbadi ókkolottú ki nái? Decór muhábbot nái. Kiyá híyan hín ítara no de tálla, háñcca, zerbadi. Ene ítarattú kessú nái, te ítarattú kessú no tákile éçe ar muhábbot tarattú óibo néki? Eé, buzíbar kucíc goró na báiyain ókkol, tuáñra nozailé ítarar ham noóibo, ítarar ham nosolibó, ítara mumikát zai nofaribó. Tuáñra endilla buzódde? Eé? Kiyólla nizor théngot nize kural marodde? Kiyólla nizor théngot nize kural marodde? Hodin goríba tuáñra dhahañti, mara, fiça, dóra, haça, zulum, zana, kidnap gora, zoutuk luwa, hodin gorí faribá? Hodin gorí faribá de? Kembottú manúic duñrai dile Arkanor zominor mazé aiyóre ín gorí faribá né? Tuáñrare goittó dibo né? Ehón Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zominor mazé hókumot. Tuáñra ín hoi faro né? Sobor goró na mumikká. Ar hokkán din sobor goró na, hálot hondilla óibo no dekíba ni? Hálot hondilla óibo no dekíba ni? Eçé ziín goijjó, ín insán adosse mojbur óde héçe zaiyóre goríba. Héçe zaiyóre goillé keén óibo? Eé, ziín Bangladecór mazé gorór, ín Arkanor zobinottu zaiyóre goríba, goríba en hoódde na, ín dhoddhoa goríba nái, fúrai giyói. Koumoré dúwodde no dehór, Allaye koumoré sáf goródde no dehór. Ze zominor mazé mujahid uçí zagói, hé zomin yían fak ói zagói. Hé zomin yíanoré abbar nafak óito no de Allaye. Nafak ói no fare fán, nafak goittó, nafak gorí no fare fán, toi zomin yíanor mazé mujahid ókkol tulí de. Ín buzón no aiyé tuáñrattú demakor mazé? Eé?